Sizce öksürek ve gıcık bizim istememizle mi yaranıyor? Öksürük, solunum yollarını tahriş eden ve onları temizlemeye yardımcı olan bir reflekstir. Boğazın arkasındaki sinir uçlarını tahriş eden mukus, duman veya diğer tahriş edici maddeler tarafından tetiklenebilir. Gıcık, boğazınızın arkasındaki tahriş hissidir. Öksürük, boğaz ağrısı ve ses kısıklığı gibi diğer semptomlara eşlik edebilir. Gıcık nedenleri: alerjiler, alerjenler, boğazınızın arkasındaki mukozalarda iltihaplanmaya ve tahrişe neden olabilir. Soğuk algınlığı ve grip, bu viral enfeksiyonlar, boğazınızdaki mukozalarda iltihaplanmaya ve tahrişe neden olabilir. Kuru hava, boğazınızın mukoza zarlarını kurutabilir ve tahriş edebilir.